ada di Tanah Karo ini. Kenapa takut? Orangnya banyak. Itu ya. Tapi kalau menurut analisis Ibu, Rina udah paham dengan materi yang sering kita pelajari di kelas. Gimana kira-kira? Kalau untuk pidato dalam bahasa Inggris seperti yang sering kita lakukan, memang kan saya mengakui saya punya kemampuan itu. Tapi kan saya belum pernah pidato itu di ruang yang lebih besar selain di kelas atau di sekolah. Apalagi ini lomba pidato tingkat kabupaten. Pastikan mereka adalah orang-orang yang jago-jago di sekolahnya. Saya nggak pede, Bu. Ini ya Rina ya, karena Ibu juga sudah ngomong sama panitia dan berdasarkan pengamatan Ibu, ada pula siswa Ibu yang mampu untuk itu. Udah Ibu bilang pula bahwa sekolah kita ikut. Coba dulu Rina, pastikan dulu kira-kira di mana letak rumah Rina rasa kalau misalkan kita mengikuti pertandingan se-kabupaten ini. Itu nanti kemana? Alam. Ya, lingkungan sekitar kita. Alam ini boleh kita ambil tumbuhan, bisa kita masukkan keadaan sosial yang sekitar kita, atau misalkan anak-anak, pendidikan anak-anak di sekitar kita, terserah apapun dulu. Pokoknya kita bebas. Tapi kalau menurut Ibu, karena kita udah pernah bahas masalah alam, kita bahas aja alam. Kan udah pernah dinaik pidato di kelas mengenai alam. Iya, menurut itu kan saya bawa pengetahuan dan ulang ya. Iya. Kalau untuk materi kita bisa bertanya. Sepertinya saya tidak ada masalah karena memang kan kita pun sehari-hari kalau Ibu mengajar pun kan kita memang berkomunikasi dengan bahasa Inggris. Tapi betul karena kalau untuk di depan orang saya kayaknya udah menjadi duluan, Bu. Mereka pasti orang yang jago-jago dan mungkin saya Padahal menurut analisis Ibu, dibanding dengan sekolah yang lain, kita kan posisi kita adalah SMP negeri. Baru kalau kita lihat Ibu lah sebagai guru Rina sehari-harinya, Ibu tahu kemampuan Rina sampai di mana. Menurut saya sebagai guru, Rina pasti sanggup. Coba kasih tahu dulu, kira-kira apa yang paling mendasar penyebab Rina tidak pede? ya juga Ibu, karena kan yang akan saya hadapi itu kan orang-orang yang di luar dari sekolah kita. Saya nggak kenal, kemudian yang saya yakin mereka pasti hebat-hebat di dalam pidato bahasa Inggrisnya gitu. Tapi Jadi kira-kira apa yang Rina butuhkan dari Ibu biar bisa Rina makin, artinya Ibu bantu untuk membuat Rina makin pede. Karena kalau kemampuan Rina punya, hanya percaya diri aja yang kurang. di mana nanti? Di depan kantor bupati, di aula itu. Apa yang harus Ibu lakukan sebagai guru untuk membuat Rina semakin percaya diri mengikuti pertandingan itu? Saya harus latihan. Saya akan latihan. Saya akan berusaha untuk buat naskah atau kita pakai yang udah ada lah ya Bu. Boleh. Terus kawan saya ya Bu, kita latihan di panggung itu. Gitu. Berarti gini, kira-kira kalau Rina mau dilatih, kita bikin dulu latihannya di sekolah. Kira-kira berapa hari Rina bisa mengikuti, kita bikin jadwal latihannya? Berapa kali seminggu, tiap hari kah? Atau
kita bikin 2 kali seminggu atau gimana? Rina yang mana? Saya kan harus bantu orang tua juga, Bu. Ya. Saya bisa menyisihkan waktu pulang sekolah itu selama 1 jam, itu sepertinya hanya di hari Rabu dan Sabtu, Bu. Oke, berarti 1 jam setelah pulang sekolah, sekolah setiap hari Rabu dan Sabtu ya. Iya, Bu. Iya. Oke. Baru kira-kira apa lagi yang bisa Ibu bantu membuat Rina makin percaya diri? Boleh kalau saya coba nanti saya buat naskah, kemudian Ibu periksa, kemudian boleh saya coba ketika upacara, Bu? Boleh, itu solusi bagus juga dari Rina. Artinya biar Rina makin percaya diri, sekalian nanti kita kasih kesempatan buat kawan-kawan Rina untuk memberi tanggapan. Jadi Rina makin tahu apanya. Iya, Bu. Tapi itu tadi ya, Bu, saya nanti ditemani untuk berdiri latihan di panggung itu supaya saya merasa terbiasa. Oke, berarti Rina bilang tadi kita harus latihan, kita bikin jadwalnya. Baru Rina bilang tadi Rina membuatkan naskahnya dulu, baru kita tampilkan di depan siswa yang lain pas hari Senin pas upacara. Nah itulah yang bisa kita rancang dulu untuk sekarang ya kan, biar nanti Rina makin mahir. Nah di luar dari situ apakah ada tambahan Rina? Kira-kira yang bisa Ibu bantu? Saya kalah yang marah. Enggak marah. Biar kita dikenal orang di luar aja juga udah bagus. Ibu senang Bu. Melihat Rina aktif di kelas saja Ibu udah senang. Makanya Ibu daftarkan mengikuti pidato ini biar Ibu pun nampak, Rina pun nampak. Itunya tujuan kita. Oke. Kita mulai minggu depan ya, Bu? Karena kalau ini memang jadwalnya 1 bulan lagi. Apa kira-kira cukup 8 kali pertemuan? Cukup. Kalau minggu ini saya belum bisa, kita mulai minggu depan lah ya. Boleh. Berarti bisa orang tua juga. Boleh. Berarti minggu depan kita mulai ya. Oke. Silahkan masuk ke kelas kembali. Terima kasih.